Oi, komatli, nangtum ke dunde lang ma, junior festival lang dunde ma? Choi po ma ko, an arni ke sole, munung ve lang dun pinpo, cultural night. Lahelo ti komatli, itum ove kimi atum ke la cultural night lang dun chotchot titi ke thangta chinidundelo. Lasi, jutang jupa chinghon pulote adap pensi lang dun nangpo. Anke, jutang alam ba chinidunpo. Anke, mask pen sanitizer chevan tu. Kali tena arbu thur thuri. Ta ko itum ta tama. Dun nang itum ta. Kardom. Neli Tharepo Bijen Ingti. Neli Karbi Entertainer along cheparjan abangphu lo. Neli aphrangsi nanglitum aphan suri suri kardom nangpajir-iklo. Kardom. Athema nanglitum akanghon cherap cheto ajoine nelitum channel la-an growth lo. Si non aphrangsi kevangji ta lapu thakthak si nangcherap cheto dunji si ning chethelo. Anke lapen non kevangji a-zonal festival aphan suri suri kardom nangpajir-iklo, kardom. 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 Neli Thare Hawarsing Rongphar, neli Karbi Entertainers alongsi cheparjan bom. Aphrangsi non kevangji ingdeng 28 Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje ahavar tin tame mesen pen kechun ponlongji aphan neli ahin same ahirjume nangpidunlo. Kardom. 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 Neli Thare Bosco Phangcho. Neli Sami Jirso Tissopi. Lammet Lamchong, jutang jubat lapen lun tomo henlo khei angthek. Kardom. Neli men ke Sami Hunali Tissopi. Non kevangji ingdeng 28 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ahavar tin along ketalon pon mesen ingsamjin pen kepachun ponji aphan nelitum Karbi Entertainers ahin pen hirjume pajir pon-iklo. Kardom. Kardom. Neli men ke Thare Dovan Phangcho. Neli men Thare Libertson Ingti. Neli men Thare Omor Sing Timung. Kardom, neli men Thare Huklesor Teron. Neli Karbi Entertainers along cheparjan dun abangphu lo. Kardom. Kardom, neli Sami Service Teronpi. Kardom, neli men Thare Rajiv Ronghang. Neli Karbi Entertainer along cheparjan dun abangphu lo. Lapen non kevangji ingdeng 28 Zonal Karbi Youth Festival aning kamaso thathak sitame pining lithot tame alir ajon chipi-iklo na. Kardom. Kardom. Neli Thare Talon Timung. Neli Karbi Entertainers along cheparjan abangphu lo. Kardom. Kardom, neli men Sami Priyanka Teronpi, neli sitame Karbi Entertainers along kacheparjan abangpi lo. Non kevangji ingdeng 28 Zonal Festival sitame mesen pen kepachunji aphan neli ahin pen sitame suri suri ahirjume pi pajir. Oh. Kardom. Neli Thare Samong Rongphar, neli Karbi Entertainer along cheparjan dunver abangphu thengphrang lo. Pining Zonal Festival lake aningkanvang ason kali. Social distance maintain nangji, mask chepon nangji, lapen sanitizer ta chepon vek nangji. Lahai ke ili riso ejang atum si ardi pidun nangpo. Lasi neli ta nangchetongdunpo. Dei komarli, kevanglo. Kardom. Neli Thare Riso Bey. Neli Thare Malong Timung. Lapen neli Karbi Entertainer along manager, cameraman lapen editing ta neli si klembom. Lapen ke neli abang Karbi Entertainer channel along script ketok lapen ke direct abangphu lo. Lapen ke nelitum Karbi Entertainer channel ahin pen non kevangji ingdeng 28 Zonal Festival aphan suri suri ahirjume nangpajirdunlo. Lapen ke pining festival ke aningkanvang ason kali, COVID-19 aksung dokoklo, lasi nelitum abang sanitizer lapen ke mask chepon nangji, lapen ke social distance ta maintain nangji. Lapen Karbi Entertainer nang support dun apot churu, lasi la-an sose nang support dunji aphansi ning chethelo. Lapen ke nelitum non kevangji urmi arni abang ke nelitum video van thekthedetpo. Athema nelitum ta rong aje langdun nangkok mati. Langdun nangtum ta. Nanglitum ta langdun. Lapen ke mo kevangji urmi arni abang kaiteng nelitum video van thupo. Lasi nanglitum ta nang support dunlo apot ning chethepiklo, ning choropiklo. Lapen ke nelitum ta next video palang mesenji aphansi bor-i ponbompo. Kardom. Chetong sulang dei.